Also fir mech ass elo fir déi zweet Hallschent vum Joer virun allem d'Deforestatioun ganz wichteg. Do sinn ech Rapporter an do si mer am Gang dee Gesetzesprojet fäerdeg ze verhandelen. An do wäerte mer eis Liwwerkette fräi kréien vun Ofholzungsprodukter, dat heescht Palmueleg oder aner Gidder, déi op Flächen ugebaut gi sinn, wou virdru Bësch stung. Dat geet absolut net an dat wëlle mer mat deem hei Gesetzesprojet verhënneren. Also ech mengen, dëse Wanter gëtt natierlech ganz wichteg d'Energiekris, wou d'Leit wierklech musse mengen ech ënnert d'Äerm gegraff kréien. An eppes wat mir och ganz wichteg schéngt, ass de Logementsproblem an natierlech och déi steigend Zënse wou mer ganz kloer mussen agéiere fir d'Leit net op der Strooss stoen ze loossen. Am Hierscht wäert ech mech weiderhi fir eis Betriber asetzen. Lëtzebuerg brauch eng staark Ekonomie mat staarke Betriber a mir mussen si dobäi ënnerstëtzen, d'Präisdeierecht duerch d'Energie Meeschter ze ginn an hinnen och déi néideg Zukunftsperspektive bidden, dëst zum Beispill duerch d'Usidele vun neien Aktivitéitszonen am ländleche Raum. Also fir mech ass et ganz kloer dat wichtigst Thema fir den Hierscht, dat ass dat Thema vum Krich, deen an Europa ausgebrach ass. Mir mussen de Leit kloer an däitlech maachen, datt et och dorëms geet, datt Leit eis Fräiheet, eis Demokratie wëllen ewechhuelen, datt mer net noloossen an datt mer eis dofir asetzen an dofir kämpfen. Dat schéint mer absolut wichteg sinn an dofir wëll ech mech an dësem Hierscht consacréieren.